Mba'etekóva hína che angirũ, pene ñeime jevy ñondivekuéra ko'ápe ñañamindu'umi hag̃ua como cada día ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ha ko árape ko ñakonsideráta ko Génesis 18 desde el versículo 9 hasta el 15. Los versículos intermedios jalee va'ekue kuehe entre este día omombe'u ñandéve la Abraham oho hague ojerure la hembirekópe ojapo hag̃ua la pan, trigo 20 kilo, ogueru kesu pyahu, ogueru kamby, so'o ka'ẽ ha ojukaka peteĩ novillo kyrỹi porã ha upéva oprepara okomparti la ivisitantekuérandi. Ha upépe he'i ko versíkulo ha'ekuéra oporandu umi tres ánhele pe oñomongetahápe pe yvyra guy sómbrape. Ha'ekuéra oporandu chupe, Moõiko oime ne rembireko Sara? He'i Abraham, Oime kotýpe. Peteĩva osẽ he'i chupe, Águi nueve méses pe aju jeýta, ha ne rembireko Sara imemby kuimba'éta. Sara nipo ojapysaka hína ra'e ikoty rokẽme Abraham kupépe. Abraham itujáma ha Sara ig̃uaig̃uíma. Ndouvéima chupe mba'asy guejy. Upévare ipukapo Sara ha heñoreihápe ha he'i ipy'apýpe, Ha'etéma. Ko che g̃uaig̃ui rire nga'u piko aikuaáta avy'a che ména tuja ndive? Ñandejára katu he'i Abrahánpe, Mba'ére piko Sara opuka? Ha'e he'i, Ha'etéma. Ko che g̃uaig̃ui rire piko che membýta? Oĩ nga'u piko hasýva Tupã ikatu'ỹva ojapo? Péva he'i la ánhel hína. Rehecháta hína, aju jeýta ne rendápe águi nueve mesehápe ha Sara imemby kuimba'éta. Sara katu okyhyje ha he'i, Che niko ndapukái. Ha'e katu he'i chupe, Aikuaa porã repuka hague. Che mbopukavy kóa ko capítulo che angirũ. Mba'e rehe? Ñande ko a veces ñaguerokañyse Ñandejáragui la jajapóva. Ha pe ángelekuéra ohendupaite oikuaapa la Sara py'apy si Abrahanpe oporandúma voi hese la ángelekuéra la hembirekóre. Ha Sara ojapysakañemi hína ha ko'ág̃a ha'e oñepyrũ oduda pórke ohendu la konversasión. Ne rembieko pe Sárape g̃uaig̃ui péagui ne famíliata ha Sara ndogueroviái upéva pórke chugui ohasáma la kuña mba'asy he'i. Ha ja orekóma noventa áño prácticamente ha Abrahán py jag̃uahẽma siémpre oho, 99 ma oreko. Ha sin embargo Ñandejára he'i chupekuéra, oĩ piko alguna kósa ikatu'ỹva Ñandejára ojapo? Che angirũ, nde pio reguereko alguna kósa ndéve g̃uarã humanamente imposible, emoĩmína upéva Ñandejára pópe ha ehechami la Ñandejára pokatu mba'eichaitépa ikatu neguenohẽ ome'ẽ ndéve peteĩ salida, ojapo peteĩ milagro nde rekovépe. Jajeroviákena che, ñañeha'ãnte ijapópe ha'e oipotahaicháite opaite mba'e ha jahecháta heta mba'e porã ñande rekovépe che angirũ. Pehasa porãite ko ára. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.